Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe get linformasion lor MBC2. Bann tit sa zournal la. Inn detekte varyan Omicron dan omwin 38 pei. Selon bann siantifik, sa varyan la li propaze de fwa pli vit ki Delta, me li difisil pou dir pou linstan si li pli danzere ou pa. Ki lemond kone lor sa nouvo varyan la? Bann explikasion dan enn ti moman. Ena Mauritius Finance and Investment Week dan Dubai an se moman, enn operasion promosionel pou atir bann investiser depi Mwayenn Oryan. Tanperatir pou kontign ogmante bann prosin zour. Selon Meteo, li posib ki pou fer ziska 35 degre Celsius. Plis detay dan sa zournal la. Ek deor, 13 dimoun inn mor dan eripsion volkan Semeru, 11 vilaz inn kouver avek lasann volkan. Vilaz Lemond ek Vieux Grand Port, zot dan lalis de bann meyer vilaz touristik dan lemond sa lane la. Lorganizasion Mondial Tourism inn anons sa lalis la zedi dernie dan Madrid. Sa pou kontribie a rann destinasion morisienn ankor plis vizib gras a enn zefor konzwin ant gouvernman ek sekter prive, selon Premie Minis Adwin ek Minis Tourism Steven Obeegadoo. Farah Konay. Li pa neseser pou prezant ou Montagn Lemond ki deza klase patrimwann mondial de l'UNESCO. Isi, lanatir li preske partou, malgre prezans enn ti vilaz. Lemond, li enn de bann vilaz ki bien vizite dan Moris ek li trouv aster la lor lalis de bann meyer vilaz touristik dan lemond an 2021, dapre Lorganizasion Mondial di Tourism. The mountain's very beautiful, the trees are really green. It's a very nice environment here. C'est la deuxième fois qu'on vient à Maurice, ben, c'est le calme, l'océan et les activités, les plages, et puis la possibilité aussi de monter dans la montagne. Tou bann dimoun ki fer kite, zot kontan plas la, zot vinn spesialman pou sa plas la, pou sa montagn la, pou zot al get sa vi la lao. Bann klian touris finn aste manze kot mwa, e mo gagn viv, apre, ena plis bann dimoun dan vilaz, zot pey lapartman touris, zot gagn viv. Vieux Grand Port finn osi retenir latansion l'OMT. Sa vilaz ki trouv lor lakot sid-est pei, li ena bann peizaz magnifik. Parey kouma Lemond, sa vilaz la ena enn ris pase istorik. Ena enn mize olande isi la, kot lekol la. Me lerla bann touris kan vini, zot desann laba plis, zot vizit sa mize la. Vieux Grand Port, avan li ti enn landrwa pa ti ena ase devlopman, me aster, amizer letan pase, mo trouve partou inn devlope. Boukou touris kontan vinn vizit dan Vieux Grand Port. Dezorme, Lemond ek Vieux Grand Port, zot parmi bann meyer vilaz touristik dan lemond an 2021, dapre l'OMT. Sa linisiativ prinsipal, se rekonpans bann vilaz ki promouvwar tourism kouma enn zouti de zot devlopman ek de zot bienet. Deputy Prime Minister ek Minis Tourism, Steven Obeegadoo, dir ki finn gagn sa doub rekonpans la gras a enn partenarya gouvernman, sekter prive ki pe travay pou rann destinasion Moris pli vizib ek osi pou promouvwar tourism ek anmemtan protez bann vilaz, zot bann peizaz, zot diversite natirel ek kiltirel ek osi zot devlopman dirab ek inklizif. Kanta sekreter zeneral OMT, Zourab Pololikashvili, li dir ki tourism, li amenn koezion ek inklizion sosial. Pou rapel, 44 vilaz depi 32 pei dan lemond finn rekonet kouma Best Tourism Villages. Pandan sink prosin zour pou ena Mauritius Finance and Investment Week dan Dubai. Laba, EDB pou prezant bann pwin for lor sant finansie internasional morisien. Minis Mahen Seeruttun ek enn delegasion depi Moris inn al Dubai pou partisip ladan. Mizapar sa operasion promosionel la, bann otorite morisienn pe osi pans pou travay lor bann partenaria avek bann lazans depi Mwayenn Oryan, inklian Chambre de Commerce dan Dubai. Le point avek Sheza Dumon. Grande affluence pou lansman Mauritius Finance Investment Week à Dubaï. Jusqu'au 9 décembre, bann table ronde e bann forum dafer lor private banking, wealth management, fund management, ainsi ki fintech pou organize. Le but de la partie mauricienne, li pou sedwir bann investiser Mwayenn Oryan, me osi aprofondir bann relasion avek bann lezot pei ki prezan dan Dubai Expo. Li osi lokazion pou etidie bann posibilite kolaborasion avek bann lezot instans Mwayenn Oryan, tel la Chambre de Commerce de Dubaï et celle d'Abu Dhabi. UAE, Dubai, and also Mauritius can create synergies to develop strategy. Emira Arab Ini ek Moris kapav kre bann sinerzi, devlop bann stratezi ek penet marse afrikin. Emira Arab Ini abrit boukou konpagni miltinasional, don bann labank, entre autres. Moris ena mem striktir. Ansam, nou pou kapav akrwat bann investisman, anfet, bann investisman a Moris e atraver Moris, an Afrik, ek bann lezot ziridiksion, sifre li a anviron 10 miliar dolar par an. Alor, li esansiel ki nou ranfors sa relasion la. Ek mo bizin azoute ki Dubai Expo 2020, enn exelan platform pou devlop sa bann relasion la. The Dubai Expo 2020 is providing an excellent platform for us to nurture such kind of relation. Apre retre nou pei de lalis griz di GAFI e de lalis de pei tier a o risk di Rwayom-Ini, se moman ideal pou lans bann kanpagn promosionel, se seki minis servis finansie finn dir. Mauritius is part of Africa. Moris fer parti Lafrik ek bann diferan blok reziono, ek bann diferan akor ki nou finn signe, bann trete non doub inpozision, ek bann akor promosion ek investisman ki nou finn ena avek diferan pei, bann avantaz ki nou donn a bann investiser sa rezion la, gras a bann akor signe avek Lasinn ek Lind, Moris pou vinn enn pwin fokal pou biznes avek sa trwa rezion ek ver Lafrik. Moris enn ekonomi konpetitif, diversifie e bien reglemante, stratezi devlopman, stabilite politik, kad institisionel solid ainsi ki bann politik komersial ouver, zot fer nou pei vinn enn hub ideal pou fer biznes. Sa bann atou la pou met an avan diran Mauritius Finance and Investment Week a Dubai. Delegasion piblik prive morisienn prezan o Waldorf Astoria Dubai International Financial Centre kont lor sa sink zour la pou konkerir bann investiser Mwayen Oryan. Mo ti pe dir ou koumansman dan sa zournal la, dan enn semenn finn detekte varyan Omicron dan omwin 38 pei dan lemond, me selon Lorganizasion Mondial Lasante, pa finn ena okenn dese ki'nn atribie a sa nouvo varyan la. Selon l'OMS, bizin kontign res vizilan fas a varyan Delta. Si bann siantifik pe dir ki varyan Omicron paret ki li propaze de fwa pli vit ki varyan Delta, bann la dir ki pena okenn prev pou linstan ki Omicron li plis danzere ki Delta. Bann siantifik pe osi poz zot kestion lor sirvi varyan Delta fas a Omicron. Valérie Kali pe explik nou lor sa nouvo varyan la. Dan enn lartik ki finn pibliye anlign yer, samdi 4 desam, New York Times pe poz enn kestion lor seki nou kone deza lor varyan Omicron e si nou bizin gagn traka. Loter ekrir ki dekouvert sa nouvo varyan la ena enn semenn dan Lafrik di Sid finn soulev enn panik atraver laplanet, me ki ziska ler, bann exper pe dir ki pena okenn prev solid ki Lomikron li pli danzere ki bann varyan presedan kouma Delta, e ki ena bien tigit prev ki li plis mortel ou kapav dezwe bann vaksin. Lorganizasion Mondial Lasante al dan mem sans. We do not yet have information together. And we said a week ago that it will take 2, 3 weeks. Now, that was a week ago. Nous n'avons pas encore d'informations, mais nous avons dit il y a une semaine que cela prendrait 2 à 3 semaines. Cela prendra donc encore du temps. En attendant, pas de conclusion hâtive. Les données préliminaires, et nous l'avons souligné, démontrent qu'il y a une transmissibilité plus élevée, mais c'est tout ce que nous avons jusqu'à présent. Toutfwa, baze lor propagasion rapid Lomikron, de fwa pli vit ki Delta, bann virolog pe poz kestion egalman lor lavenir Delta. The existing circulating variants, and if it turns out to be far more trivial. Le variant qui circule, s'il s'avère beaucoup plus doux, mais laisse néanmoins dans son sillage une population qui l'a attrapé et qui est désormais immunisée, cela veut dire qu'alors il relègue à l'arrière-plan d'autres virus et d'autres variants contre lesquels nous sommes immunisés. Ce qui reste en circulation, c'est ce variant plus transmissible, mais en même temps moins pathologique. Donc, en d'autres termes, beaucoup plus doux avec nous. Dapre bann exper, sa ipotez la, li depann lor zeografi, demografi ek lor to vaksinasion, lanvironnman dan lekel pe evolie varyan Omikron. Enn sel sertitid ek enn sel teori ki fer linanimite ziska prezan parmi bann spesialis, se ki booster dose li res esansiel, notaman pou lit kont Delta, ki ankor bien mazoriter. Nou get sitiasion COVID-19 dan Moris. Inn detekte 117 nouvo ka pozitif dan pei sa dernie 24 er la, parmi 43 dimoun inn admet dan bann lopital rezional. Konsernan vaksinasion, 115 096 dimoun inn fini fer zot booster dose dan Moris ek plis ki 897 000 dimoun zot konpletman vaksine. Depi mars sa lane la, 22 090 dimoun inn gagn COVID-19 dan Moris ek ladan 20 266 zot inn geri. Enn premie avion rapatriman depi Lafrik disid finn prevwar pou rant Moris 8 er mwin 5 azordi aswar. Se vol MK 852, li pe transport 282 pasaze, parmi ena enn karantenn etidian. Parey kouma tou bann vol rapatriman, pou ena enn protokol saniter strik ki pou aplike e selon Minister Lasante, pou fer enn premie test PCR alarive. Answit, bann pasaze la pou al an karantenn. Mo fer ou kone ki sis etablisman otelie ek de sant rekreatif finn transforme pou karantenn. Leta Maharashtra dan Lenn inn tir Moris depi so lalis rouz de bann pei a o risk. Sa eta la, li konsidere ki bann pei a o risk se Botswana, Lafrik disid ek Zimbabwe. Bann lotorite indienn dir ki zot finn pran plizier mezir pou akeyir bann pasaze depi Moris. Ou pou gagn plis detay 7 er edmi dan nou zournal an franse lor MBCN. L'île Maurice, le volcan devenu île paradisiaque, c'est enn video ki pe fer le buzz lor YouTube an se moman, kree par de Franse, Jamy Gourmaud ek Bruno Maltor. Sa video la fer bann dimoun dekouver nou pei, nou kiltir, nou manze ek bann plas ki ena. Se enn realizasion an kolaborasion avek Mauritius Tourism Promotion Authority. Lete, se enn bon sezon abondans pou bann peser. Se seki enn de bann pli vie madam peser dan Moris pe dir nou. Savitri Jagoo pe rakont nou so parkour antan ki enn madam dan sa domenn la. Nou pran direksion vilaz Lemond, se enn reportaz par Ajagen Rangen ek Valérie Kali. Vilaz Lemond pe leve apenn. Se dan sa kad la ki nou pou zwenn Savitri Jagoo. Aze de 67 an, li parmi bann pli ansien fam peser. Zordi ankor, li pe pratik lapes tradisionel. Mo mama zot lapes lalinn depi dan bwa, pa ti ena kazie lontan. Lontan pa ti ena kazie, lapes lalinn, angolet, lapes dan bwa, dan bwa mem, ti pe gagn pwason. Aster zanfan, kan li trouv sa ki li fer, enn plezir pou li osi, li osi pran so angolet, li ale. Koumsa mo osi mo'nn fer. Dan mo lapes, lapes, arive, letan mo'nn marye, tousala, sa inn vinn enn metie pou mwa. Lerla, letan mo bolom osi enn peser mem, la, nou resi aste enn bato, nou pran enn moter, nou koumans sa nou metie aster. Apar pwason, sa madam la, li lapes osi bann kristase ek ourit. Dan lete, lapes li dayer abondant. Lete, li pli bon pou nou. Nou pli gagn nou lavi ladan. Dan lete, dan liver la, li inpe difisil. Nou gagn nou pwason, nou met kazie konn. Dan sa kazie konn la, parfwa nou gagn ti kapitenn, parfwa nou gagn beri. Apre, dan kazie banbou, nou gagn kato, nou gagn kordonien, nou gagn madam tonbe, nou ena enn pwason ki nou dir kabogomon, nou gagn sa bann pwason la. Savitri dir ki li finn reysi fer li respekte dan sa metie la, ki bien difisil, sirtou pou bann fam. Li finn touzour kapav kont lor so mari, ki li osi enn peser. Ar sa lapes la mem, savedir mo'nn fer, mo pe dir, mo'nn ranz enn lakaz, mo'nn swagn kat zanfan, mo'nn fer zot arive, e mo toule kat zanfan travay, mo ena ti zanfan, tou. Mo ti kontan sa metie la. Mo dir, mo'nn deza fer aksidan tou dan lamer, hein, pirog devire. Me mo pa finn, mo kone sa mo metie, mo pa finn dekouraze, mo'nn kontigne. Savitri Jagoo pa swet sanz travay. Lamer ek prodwi ki li raporte, se enn sours de boner pou li. Mo ti pe dir ou dan tit pou fer pli so dan bann zour ki pe vini. Selon bann meteorolog dan Vakwa, pou ena enn ogmantasion tanperatir bann prosin zour ek li posib pou fer ziska 35 degre Celsius. Bann detay avek previzionis Rashvir Ramluckun, li o mikro Ajagen Rangen. Ena enn dorsal de haute pression ki pe etann lor nou rezion. E sa pe favoriz du beau temps e enn letan ki relativman pli sek. E vi ke nou som an ete, e pou lemoman nou ena plis ansoleyman, samem nou pe santi plis de saler. Ofet, sa bann dernie zour la, nou pa'nn gagn okenn mekanism de refrwadisman, kom bann gro lapli, et cetera. Nou pa'nn gagn okenn sa bann gro lapli la, e sa, se enn kimil de lasaler ki nou pe resanti an se moman. Latanperatir maksimal, li pou siperyer a lamwayenn par 2 a 3 degre, 2 a 3 degre Celsius, sirtou lor litoral, nou pou resanti bann tanperatir ziska 34 degre. E si nou fer referans a nou summer outlook, nou ti dir ladan ki li pou kapav ariv ziska 35 degre. E konsernan letan, letan pou lasemenn, nou pe atann ki enn letan ki relativman pli sek, savedir nou pa pou ena okenn gro lapli, et cetera. Li pou plito du beau temps. Pou veye e fer ansort ki bann norm saniter zot respekte dan bann restoran, fast food ek bann lezot plas ki vann manze, Minister Lasante inn kre enn Special Squad Operation an sa mwa desam la. Bann dimoun ki vann manze e ki napa respekte lizienn, zot pou gagn kontravansion. Se enn reportaz Shobniz Ouzier Waidali avek bann komanter Sarah Onou. Saler ek limidite se bann kondision pou ki ena enn intoxikasion alimanter. An sa mwa desam la, Minister Lasante inn met an plas enn Special Squad Operation pou sible bann operater kouma bann boulanzri, bann restoran ek bann fast food. Diran nou bann vizit, nou explik bann operater bann norm saniter ki zot bizin respekte pou anpes manze kontamine. Zot bizin gard bann nouritir pre a konsome, bien proteze kont bann kontaminasion e dan bann vitrinn a tanperatir apropriye. An 2020, le Minister de la Sante finn fer 15 070 vizit e set ane-si finn ena 13 153 vizit a se zour. Depi zanvie ziska se zour, 194 komers inn gagn kontravansion, seki demontre enn os par rapor a mem period an 2020, kot 180 kontravansion ti drese. Laswit sa zournal la apre enn poz pib. Du 26 novembre au 10 décembre, pour un Rounder ou un Zinga acheté, c'est un deuxième à moitié prix. Oui, 50 % du prix, mais 100 % de plaisir en plus. Deor dan Indonezi, volkan Semeru dan lest lil Java inn rant an eripsion, 13 dimoun inn mor ek finn ena omwin 57 blese. Sa volkan la inn fer bann gro lafime gri ek bann gro kantite lasann. Bann abitan inn panike ek ena inn sove. Anviron 900 dimoun inn al dan bann refiz ou bann moske pou zot pas lanwit. Omwin 11 vilaz inn kouver avek enn gro kous lasann. Nou get meteo aster la, previzion pou prosenn 24 er pou fer esansielman bo tan. Azordi aswar, tanperatir minimal pou varye ant 19 ek 21 degre Celsius lor plato santral ek ant 23 ek 25 degre Celsius lor litoral. Demin, tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn avek anviron 29 degre Celsius lor plato santral ek li pou varye ant 31 ek 33 degre Celsius lor litoral. Pou ena divan depi lest anviron 20 kilomet er, sinon lamer pou azite andeor brizan avek bann vag ziska 1 met 50. Soley pou leve demin 5 er 22 ek li pou al dormi 18 er 39. Vwala, se lafin sa zournal la. Mersi pou latansion. Bonne soirée à tous.